Che facimmo? Se ne vene chillo, signorì, signorina, a me. Forse m'avrà visto pe dereto. Ho portato 'o cane a piscià. 'O cane a piscià. Eh? Nu cane tutto puricchiuso, merduso e fetuso. E poi m'avesse a sentere dice, signorì, chiamate poco, signorì, chiamate poco. Eh? Ecco po', ecco po'. Ecco po', a cosa da io, e no, tu la faccio io. Eh beh, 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 beh. Poche baci, poche baci, poche baci. Ecco po', ecco po', ecco po'. Signorina, mai per comando, me lo fate un favore? Mi andate a comprare 100 grammi di minuocchi? Io sono educata e servizievole. Andò dal salumiere. Per favore mi date 100 grammi di minuocchi? Chi li guarda? Poi e mi spara una rasata in faccia. Signorina, sapete cosa sono i minuocchi? No, mai saputo. I cazzo con l'occhio. A me, proprio talento a me. E altre parole equivoche. A potente e per coco con pizzo quando cammina la palla nel zizzo. E zizzo poi, a due bere, zizzo, a due bere, e chiuso, e chiuso, e chiuso, boh, chiuso. A così dai, a così dai, a così poche baci, a così dai, a così, a così dai. Ah. Signori, sempre signorina, sempre signorina. Dove sta la cappella di Santa Pirata Maggiore? Io per un momento mi fermò. No, che l'aveva rispondere a chi? Che l'aveva rispondere a chi? Sta rindato un greco la fessa di mamma. Embe, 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 embe. A chi c'è dai? Quando si va, si va, azzu. Che può fare, embe? Quando si va, si va, quelli quattro figli di zoccola, ma che li zoccola vecchi, eh? Quelli che corrono urgato, con le cose e con i nodi. Quello è il segno della vecchiaia. E come fa, e come fa? Mi sfottono. Mi sfottono. Ma non è detto l'ultima parola, eh? Occhio per occhio senza partenza. Ui, oh, oh, e tu abita a dormire, ma belli, ah, se no ti schiaffa il cervello. Ah. E non è non è non è nonnarello, o lupa sa, mangia da pecorello. E pecorella, amico, ma fa Mamma! Ma! Ecco!